Maaf, lagi ada yang beli. Iya, bentar lagi juga abang nyampe. Dah. Dek. Kan pulsanya aja nggak ada. Gimana ya? Ah iya Jak, kamu aja tuh yang telepon bapak saya. Gimana? Iya Jak. Mana sih telepon Pak Odi? Halo Tis, gua kagak punya nomor telepon bapak lu. Ya udah dah, lu catet dulu nomor telepon bapak lu. Ntar gua telepon lagi, ya. 0 8 9 6 0 8 9 6 0 8 9 6 1 3. Ngapain lu? Ceritanya panjang, Pur. Ngapain sih, penasaran gue? Gini ceritanya, Pur. Di rumah emak ada ular. Ojak minta tolong bapak saya buat nangkep ularnya. Nah, pas saya menelpon bapak saya nggak bisa, Pur. Karena pulsanya habis. Nah, Ojak minta nomor bapak saya karena dia nggak punya. Ini saya lagi mau nyebutin nomor bapak saya. Tis, ribet amat lu jadi orang. Udah nih, pakai HP gue aja. Tuh. Buat nelpon Ojak kasih tahu nomor HP bapak saya? Bukan, Tisna. Ngapain lu telepon Ojak ngasih tahu nomor bapak lu? Ini maksudnya buat nelpon bapak lu pakai HP gue. Iya ya. Ya iyalah. Halo Mas Pur. Kamu Tis, ada apa? Uluh-uluh, di rumah emak ada ular. Oh begitu. Iya, saya langsung ke sana. Iya. Di rumah si Maya ada ular deh. Iya Beh, kata Sintis barusan begitu. Ular dari mana? Nggak tahu Ji. Saya permisi dulu ya. Saya mau ke rumah emak dulu, mau ngebantuin nangkep ular. Lu mau kemana, Im? Kan dimintain tolong sama si Odi. Rod, sementara si Odi nangkep ular, gue jagain si Mae. Orang Bekasi nangkep kunang-kunang. Orang lagi takutan sih, lu malah senang-senang. Rod, lu kalau mau ikut aja. Kagak usah sirik sama gua. Ogah gua. Ntar kalau hujan gimana? Kasur gua kebasahan. Di mana gua cari tidur? Au. Aja yuk. Ih, jangan, Mak. Idih, Mak kagak betah di mari terus ah, sumpek. Ya ntar kalau kita keluar terus ularnya gigit kan horor, Mak. Cendol manis dingin. Bang, cendol satu. Dibungkus apa minum di sini? Minum di sini aja, Bang. Bentar ya. Duduk dulu. Makasih, Bang. Halo Bu Anung. Udah Bu, udah selesai. Iya, ini lagi disiapin. Iya, sebentar lagi dikirim ya Bu ya. Tunggu ya. Iya. Iya, makasih Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tat, nanti Neng Iyo ke ruang tengah sana Gi. Ambil kue-kuenya sama kotaknya bawa kemari. Kenapa Mak takut kuenya dimakan sama ular? Bukan begitu Tati. Bawa kuenya sama kotaknya kemari jadi bisa dimasuk-masukin ke sini. Jadi ntar tinggal diantar. Oke. Tapi saya takut Mak keluar. Saya juga Mak, maaf ya. Ih, apalagi Tati. Iya, Tini. Maaf, lagi ada yang beli. Iya, bentar lagi juga abang nyampe. Dah. Dek. Dek. Makannya bisa yang cepetan dikit kagak? Emang kenapa bang kalau pelan? Abang kebelet. Abang sopan. Orang lagi minum, emang kebelet. Apa? Mas Ojak, di mana ularnya? Tuh, di bawah bangku tamu. Jak, mertua lu ada? Ada di kamar. Mas Ojak, sekarang cari bambu yang kecil sama karung goni. Lebih amannya kalau ular itu ketangkap, dimasukin ke karung goni. Plus! Dah? Ya boleh. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Tini. Abang. Mau es cendol nggak? Mau. Tin, Ibu beli gula sekilo di warung. Oh, iya Bu, ini duitnya. Iya. Gimana nih? Ya udah, Neng ke warung aja. Ntar kita ketemuan di taman ya. Ya udah deh. Abang berangkat dulu ya. Iya. Ulu, Beh. Itu ularnya, Beh. Mana coba? Itu di bawah tuh. Wah, goblok, kaget gua nih. Itu siapa? Saya, Mak. Odi sama Babe. Keluar aja, Mai. Kagak apa-apa. Odi, Babe maaf ya, saya jadi ngerepotin. Tenang aja, Mai. Kalau ularnya udah ketangkap, gua pites. Dah. Saya keluar dulu ya, Be. Iya. Pak Odi. Ya, Mak. Maaf, Mak, ditutup lagi, Mak. Iya. Lihat lagi. Ya. Lu. Dapat Neng gulanya. Oh gitu. Ya udah. Abang tungguin dah ya. Di Taman Kamboja. Iya. Dah. Mak, saya pulang dulu ya. Mau bikin makanan buat si kecil. Saya juga pamit ya, Mak. Mau nyiapin makan siang. Iya, ya udah makasih ya. Pak, Iyo pulang dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mai, lu inget kagak, Mai? Dulu juga gua pernah nangkep ular. Kagak lah, Be. Pasti Emak udah gak inget. Nyari bambu sama karung goni aja lama banget sih. Nyari bambu emang susah, Mak. Sini Mas Jak. Ayo Mas Jak, kita masuk, kita tangkap ularnya.